We've got to the 28, they'll be there in 5 minutes. They're faster than the carriage Rydym yn monitro CCTV a llif traffig mwyn sicrhau bod unrhyw ddigwyddiad yn gallu cael ei adnabod yn gyflym a dyn ni'n gallu gyrru allan swyddogion traffig cyn gyntaf a phosib i helpu'r cyhoedd sy'n teithio. Enghraifft, os mae yna rhywun sy'n torri lawr ar y rhwydwaith, os mae rhywun yn gwrthdaro â char arall, neu unrhyw ddigwyddiad wir, da ni'n gallu defnyddio i gyd o'r gwybodaeth sydd ar gael i wneud siŵr fod swyddogion traffig yn y lle iawn ar yr adeg cywir, a da ni'n gallu wedyn diweddaru'r cyhoedd sy'n teithio drwy sianeli cyfathrebu ni a cydweithio gyda partneriaid yn y gwasanaethau brys i sicrhau fod y risg wedi lleihau i'r cyhoedd a fod pawb yn gallu parhau ar eu siwrne yn ddiogel. A fire in the tunnel. Leave your vehicle immediately and exit the tunnel. Mae o'n hynod o bwysig bod gynnon ni berthynas agos a chlos efo Traffig Cymru a'r gwasanaethau brys eraill megis y gwasanaeth tân, achos pan mae yna ddigwyddiad difrifol yn digwydd wedyn, da ni wedi cael y cyfle i baratoi ar ei gyfer o drwy gael ymerfeiriadau fel hyn heno, a bod ni'n ymwybodol o beth sy'n mewn lle pan mae beth yn mynd o chwith felly. Da ni'n cael tynol bob 8 wythnos a da ni'n cael hwn a wedyn cael pen y clip. So mae yna rhaglen trwy'r blwyddyn a da ni ddim yn gwneud yr un pethau yn bob closure. Be da ni'n gwneud, mae yna rhai o'r tas da ni'n gwneud yn bob chwarter, mae yna rhai sy'n bob mis, rhai yn bob blwyddyn yn y lle. Be da ni'n gwneud, da ni'n gwneud gwaith ar y drainage, da ni'n gwneud gwaith ar y goledau, a hefyd lane control signs, a hefyd y CCTV. Da ni'n gallu dweithio nhw be i wneud, maen nhw'n gallu dweithio nhw mynd i'r ffôn, mae'n gynnu fire extinguishers os nhw efo tân bach. Ond os oes yna problem, da ni eisiau jyst cael pobl allan, cael tynol a cael pobl allan.